Namaskar, ngo Digesh Pegu bí Mising Tani Agom YouTube channel lokké asin ayangko saglíkdung. Ngo silo ngoluk dolu sé barikhang adung. Édém ngolu tongkan kol gíyé. Ngolu kaipék ngasolo poridung je ngoluk arasé jupé jupé amém gatpanam pidung. Sé lumbut bong. Idé ngoluk kai uluk amé. Kai. Idém pasilo jopanam pidung. Ido dubon kai. Siro tu kamangai no. Kapé émpé bar konto pa pidang kan. Olu lo gísapanam pidung. Accha ko. Accha besila. Idé ngoluk kai bí. Émpé gípanam pidung. Ngopak ingka, tungko tati muta ko jonggelang gía ngo dungko. Dangori jongap to nokkang. Kapé jukané. Ekdom aro kin manga de no, émpé barikhang aipam na. Eida jal sorko mopurung. Émpé mopurung, gítpurung de jalam soryam daksim. Asa i jal so yam porung kupelan. Kosikané kai? Idak je? Rongakdung. Isek kai ke? Kosika? Juran pemula apa nanti dunai? Awo. Ido surat sedungane koyo. Koyo bong léngkan tomna mana takai nolum. Kintu léngkan na toma. Ngo ajau ko ngokkepak jopanam ko dungai abako. Ngo édémpé léngkan na toma. Édémpila. Tu hondi angka, dono angka bong. Édém sungo léngkan kopanam pidung. Lema amo bí. Barikhang alam né ngapak dangoriyam jopanam pidung. Karan tone. Arik duran jopanam. Ulung ko dura. Aipok kai du. Kon kare kare bisar ngai. Kríso bidarung. Ukum na pumara baru, aru kríso bidarung. Émpé mung jongabla letung. Jupé jupé jongabla letung. Édík kosto, kosto mogelam jodi pupé jopang kumamíloka. Ai mago. Omana di paika. Omana di, édík kosto gelam, édík poisa koros kori gelam, jodi ami jopang kubo mula na. Bidaru bongai. Ide magbo, ngoluk magbo. Ide arega pak jongaptang. Bíkka ke tractor dulasin lapu soto kumang podong abom du de. Édémpila lapu soto kumang. Émpé jopanam pidung. Asi lokkam émpé jopanam pidung. Idang. Ide boru am krísé, supé jomamílo, supé jomílo, kontok pak puliyang innendak. Eikarone, idam yikpak danya kune nun. Silokké video sém ngo ségong ké tongkanya bo, aro ngoluk Mising aralo sékké sékké ngasodé du, édém ngo comment box aralo comment ém bilang, aro ké sékkai ké ngasodé dumílo, ngadému ké tongkan bontul biya, lédipé nolu kabék tuye. Aro ké noluk ayang kokki ngom ayala dumílo ngo, émmípé noluk kolo pom video ngom ngo motul lagiya, cover video ngom motul giya, aro ké ngok channel dém nolu subscribe bilang, aro ké huidok guna bell icon dém dabai bilang, aro ké video daimílo comment bilang, like bilang, sa régam Mising régam ide.